Babam pek men mağa siñip qalğanı til temizligine pek büyük emiyet bere edi. Ana, mahsus daje broşüra çıqarğan edi, edebiy qırımtatar tilini ögrencilerge dep. O, pek büyük qayğısı tilimizniñ temizligi, tilimizniñ temelligi olmasına. Selime, bir, eki, üç. Men şaqacı bir insan, şaqa sevem.